Aap. Kingullermik aamma. Pikaniinnissaqarpasinnginnami. Yes. Nunatsinni pissartanngorniunnermi arnat 2026 Aasianni ullumikkut 20 april, 26 april ilanngullugu. Unammersuarnissami unamminissaq siulleq aallartingajalivippoq, arsartussinnut taajulaassuunga, allaqqaqqaartuuppullu N-85. Taakkunanilu arsartuussapput nummer 40, Dorthe Mølgaard, nummer 3, Nivia Knudsen, nummer 4, Arnarulunnguaq Rosing, nummer 5, Augusta Olsen, nummer 6, Maria Stach Inuusuttoq, nummer 9, Freja Frederiksen, nummer 10, Kiki Janussen, nummer 13, Arnatsiaq Olsen, nummer 14, Kajunnguaq Stach, nummer 18, Margrethe Christoffersen. Unammissuarlu B-67-ikkut tassanilu arsartuussapput nummer 21, Aili Pedersen, nummer 20, Anja Christensen, nummer 18, Nivikka Mikaelsen, nummer 37, Tuparna Knudsen, nummer 19, Juanita Fleischer, nummer 7, Aviana Bjerregaard, nummer 8, Rina Lynge, nummer 9, Manumina Reimer, nummer 10, Nukaka Lynge, nummer 11, Monika Heilmann, nummer 15, Emma Hansen. Arraa. B-67-ikkunni sungiusaasuussooq Patrick Frederiksen, ikiortaalluni Manumina Reimer, holderiarluni Simingaq Bjerregaard aammalu Niviana Bjerregaard. N-85-imi sungiusaasuussooq Kiu Jensen, ikiortaallunilu Arnarulunnguaq Rosing, holdledererlunilu Mikkel Josefsen. Nummer 18, Devika Michaelsen. Nummer 37, Tupaarnaq Knudsen. Nummer 19, Juanita Fleischer. Nummer 7, Aviana Bjerregaard. Nummer 8, Rina Lynge. Nummer 9, Manumina Reimer. Nummer 10, Nukaka Lynge. Nummer 11, Monika Heilmann. Sungiusaasuussuaq Patrick Frederiksen, ikiorti Manumina Reimer, holdlederi Simigaaq Bjerregaard, taavalu Juliana Bjerregaard. N-85-imi arsartuussuaq nummer 40, Dorthea Mølgaard, nummer 3, Vivian Knudsen, nummer 4, Arnarulunnguaq Rosing, nummer 5, Augusta Olsen, nummer 6, Maria Storm Inuusuttoq, nummer 9, Freja Frederiksen, nummer 10, Kiki Janussen, nummer 13, Arnatsiaq Olsen, nummer 14, Kajunguaq Stach, nummer 18, Margrethe Christoffersen. Sungiusaasoq Kiu Jensen, ikiorti Arnarulunnguaq Rosing, holdlederi Mikkel Josefsen. Unammittuarisi, isiginnaartutut illersuisuarisi. Yes, dommerit makitsisitsissallatik piareerput. B-67-ikkunnilu anføreriuvoq Manumina Reimer, taavalu N-85-ikkunni nummer 4, Arnarulunnguaq Rosing, anføreriulluni. Tassa B-67-ikkut arsaq aallartissuaat. Uanilu arsarnermi aqutsisus. Yes, uani arsarnermi aqutsisuussapput Aka taavalu Daniel taavalu Pouli soorluuna Pouli nerriviup eqqaani aqutsisuuniartoq taava Akakkut Danielilu. B-67-ikkunni isersimaqqaartuussapput Juanita Fleischer taavalu nummer 8 Rina Lynge, Manumina Reimer taavalu Anja Christensen. Taava illuatungaaniit N-85-ikkunnit isersimaqqaartuussapput nummer 14 Kajunnguaq Stach. Anføreriallu Tannguaq. Taamaalluni unammineq siulleq aallartippoq. N-85-imi arsartuuvoq aamma Arnarulunnguaq Rosing. Nummer 14, Kajunnguaq Stach. Taavalu nummer 9, Freja Frederiksen. Målmanderivallu Dorthe Mølgaard. Tassa aamma periarfissaq. Målereernissamut naammattuinnartoq pissarsiarinngikkaluarpaat. B-67-ikkut naqqaniit. Qummut aqqutissaarneq iluatsingajaavittoq. Anniap arsaq angumerinngilaarlugu. B-67 eqqissiillutik. N-85-ikkut målmandiat ukioqqortunngilaq, 14-iinnarnik ukioqarpoq. Decembarimi. 15-inik ukioqatissaaq. Juhaniata Fleischer, målmand kisanngorluinnaraluarpaa kisiannili målit uniorlugit. B-67-ikkut presserinertik iluatsillugu arsaq N-85-imit anisinneqarmat aallartippaat. Sakkortungaatsiartumik. Nummer 8, Rina Lynge, misiliigaluarpoq. Aqqutisseriarlutik iluatsinngitsooraat. B-67-ikkut arsartuminnik paarlaapput. B-67-ikkut målmandiat sassaqataavoq. Ikannarussuteqarlutik periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Ainalu målmand kisanngorlugu målmandilli aamma piareersimalluarpoq. Dorthea Mølgaard. N-85 målmand nummer 40, Dorthea Mølgaard. Emma, bare kom lidt op, Emma. Du må gerne komme lidt op, ja. Yes, bare hold bolden i gang. Og det er Arsaq tunniussaq sakkortunnalaannguarlugu. N-85-ikkut målimiit arsaq aallartissuaat. Yes, kom, så skubber vi op. Op, kom der. Ja, kom, Emma, kom, Emma. Ja, kom. Emma, fint, ærgerligt. Godt presset. Bare kom lidt ned til at starte med. Emma, bare kom lidt ned. Bare lidt indad, lidt indad. Lad dem spille derop. Og så på, kom, kom. Yes, fint. Emma, Emma. Monika, gå lidt ned. Så behøver vi ikke løbe så meget. Ja. Tassa B-67-ikkut målmandi sassaqqissimasoq måli qimallugit. Periarfissarsiussallutik. Ainalu. Ungasiinniit nammineq misiliigaluarpoq nummer 7, Aviana Bjerregaard. Ja, kom, kom. Kom, kom. Juliane, Juliane. Juliane, alene, alene, alene. Hjælpe. Nammineq qaangeeriarluni målittoqarluaraluarpai. Monika, bare kom lidt op. Yes, så vi skubber forsvaret lidt ned, så har vi plads og tid her. Tassa B-67-ikkut periarfissarsioriarput. Putusiuissallutik arsaq siumut tunniutipilortarpaat kisiannili aamma illuatungaanit N-85-ikkut assersaarineq iluatseqqasorujuuaat maannamut. Ungasianiit arsaq normillugu misiliigaluarpoq. Målillu qulaatiinnarlugit. Hey, to bagved, hey, hey! Lad os lige holde overblikket også. Peter. Vigtigt, vi har overblikket. B-67-ikkut siullermeerlutik målimiit arsaq aallartippaat. Tunuatungaanilu. Qummukanneq Anniamut. Aqqutassiineq iluatsingajavilluinnartoq B-67-ikkut målmandiat Aili. N-85-ikkunni arsartuusoq nummer 6, Marie Stach, inuusuttoq. Ungasianiit periarfissarsingajavilluinnartoq tassa B-67-ikkut målmandiat sassaaqqaneratigut. Aajuna Kajunnguaq, iliminut tunniussaq. Sakkortunngitsumilli isertitseriaraluartoq B-67-ikkut arsaq tigoqqillugu. Annia Christensen imminut inersilaannguarluni. Målmandilli arsaq attorsimammagu. B-67-ikkut teqeqquaniit kingumukanneq. Anuminaraima. Ali Pedersen. Anuminaraima. Målit uniulaannguarlugit sakkortuumik isertitseriaraluarpoq. N-85 målmandiat Dortheeraq arsaq aallartereeraa. Tunuatungaaniit periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Kom, kom, kom. Manu, kom. N-85-ikkummita uani qanoq periarfissarsiussappat, ungasianiit nammineq misiliigaluartoq nummer 3, Nevia Knudsen, B-67-ikkut arsaq. Tunuatungaminnit tunioraaterujoqqilerput. Aajuna periarfissaq naammassinnaagaluartoq arsarlu unitsinngitsuulaarlugu B-67-ikkut målmandiat siuaqataagaluartoq tunniussarlu sakkortunaalaannguarlugu. Dommeri ussersorpoq. N-85-imi arsartoq talimigut paaritissimammat. Taamaalillutik B-67-ikkut siullermeerlutik frisparkiliorput. Yes, kom. I må gerne presse lidt mere. Ja. Er vi kommet lidt op? Kom, kom lidt op. Corneri tamarmioq. B-67 ataatsimoortillugu isertitsisuuvoq nummer 21, målmandiat Aili Pedersen. KNR-ikkut aallakaat. Asuki. Joru. Narussiamaq. KNR 2-mi aallakaatitsisoqarsimagaluarpoq. Koopmand qaangersimagaluarpoq. Suu. Yes, nipeqarpunga-gooq. Kisianni KNR-mi ersinnginnami Aili Pedersen, B-67 målmandiat. Ungasianiit isertitsinikuuvoq. B-67 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Aana, yes. B-67 målmandiat sassarluni ungasianiit isertitsinikuuvoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 55 suli amigaataapput unamminermi kort naammassinissaanut. Anumina Reimer periarfissamik pissarsingajavikkaluartoq. Arsaq tigumukanneq. Anja Christensen ungasianiit misiliigaluartoq, målillu uniulaannguarlugit. Anja Christensen misileeqqikkaluartoq. Målillu toqqallaarnagit. Lena Lynge. Ilimanut tunniuterinngaluatsinngitsoq. N-85-ikkut. Ungasianiit misiliigaluartoq arsaq sakkortunngitsoq. Iliminut arpatasseeriartoq. Kajunnguaq ungasianiit misiliisariaraluarpoq. Sakkortunngitsumilli. Qaangeraallualaartoq namminerluni aamma misiliigaluarpoq nummer 6, Marie Stach inuusuttoq. Målillu qulaatilaannguarlugit. Aamma, aamma. Godt spillet, godt spillet, aamma, aamma. Nummer 10, Nukaaka Lynge, misiliiniaraluartoq. Assersaarneqaannarlunili. Aamma, kom, get out, hey! Bolden er i gang! Afslut, hvis du kan. Aamma, get out, ja, ja! Aajuna periarfissaq naammassinnaasoq. Unammisanut nalliarsaq tunniutiinnartuuvoq. B-67-ikkut. Aamma, aamma. Hey, lidt mere bevægelse uden bold, op. Ja. Illersuisui. B-67 Illersuisui. Bare kom lidt op, Monika. Nu går i gang med. Yes. Målit toqqarluaraluarlugit arsaq sinaanut animmat. B-67-ikkut talerpiata tungaanut sinaanut arsaq aallartippaat. Yes. Nu går i gang med, nu går i gang med. Nivi, kom med. Kom, jer to, ja, kom. Aamma, yes. Ejli Pedersen. Minutsit sisamat sekundillu 16 amigaapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. B-67 ataaseqaqqalluni suli siuaqqavoq, N-85 suli isertitaqanngitsoq. Nivia Knudsen, iliminut. Aajuna nammineq. Kajunnguaq periarfissamik naammattumik pissarsigaluarpoq. Juanita misiliigaluartoq målillu uniuinnarlugit. Rina Lynge. Juanitamut. Kingumukannerlu Manaminamut. Tassa B-67-ikkut periarfissarsiornerput toqqaannartumik saassussisajaanngillat, periarfissarsiornerusajaarput, illuatungaanili aamma N-85 periarfissarsilluaraangamik saassussillualaavittaraluarput. Takussuarput unamminerup ingerlanerani N-85 ilimatsitsiumaarnersoq. Nummer 10, Nukaaka Lynge, målit uniuinnarlugit. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Ungasissanik arsaq inissillualaavikkaluarpaa. Målillu sannerutaa qulaaginnarlugu, måli qulaatilaannguarlugit. Kom, kom, hey! Inissinnginnaanni, hey! Aamma, aamma, aamma. Aamma, hey! Hey, Sanne, hey, Sanne! Aamma, aamma. Fint, fint, fint. Yes, kom, Tupaarnaq, yes. Tupaarnaq Knudsen. Nukaaka Lyngemut arsaq tunniuteriaraa. Inuttalinngitsoorluguli N-85. Yes, aana Tupaarnaq, aana Tupaarnaq. Aamma, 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 aamma. Tupaarnaq, Tupaarnaq. Sekundit 20 amigaataapput. Ja. B-67-ikkut tunioraannertik sukkatseqqavaat. Kisiannili aamma assersorluarneqarlutik. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, B-67 ataaseqarluni siuaqqasoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.